to the Constitution of India and autonomous state. Pinengwe the thotame kaya sa jaga thar pansi chopapon lo lapen pinengwe episode lak ke lahen lo 475 alo pinengwe ke pleng nasi pinengwe nilitum jasement ka than ponji ke BNS mane Bharatiya Nyaya Sanhita aprang apan hudabange Indian Penal Code lo amen non bange Sanskrit alamen si earphone lo lapenda Bharatiya Nyaya Sanhita lo ito ko nasilada nilitum kang chapen ke theklong ateng bulotante asap so pherangke atum aphan lada ketok junoda solam thesi lada pineng nilitum chethan bonji lasi labang so a section nilitum kilang ateng pen 308 la BNS along lada jasimet extortion balam ate la putangka ke hani pinin de la poson si kito kondo la sila so putak sen kemsi than ponji la si labang so extortion pu alam he abang non sa pele tumar jupona la so phi press ato han pu pisi hano da ki pa bon bona la so phi puthot explanation bang tame kar jirpen sa bang sa le patham bona non la sela konsin de ya por pi That extortion po bangke dak pulo extortion definition ko pia bangsi extortion po kuma arleng alamen ke hala ko manne ki pi kamtum ke chibi vet ji ahonmu pa pheri penjat pen MP bor idet papi pidet mane papi pi bor idet MP pedali papi pi bor idet la fancy extortion la arleng lamenge that was the extortion whoever intentionally puts any person in fear of any injury to that person or to any other and thereby dishonestly induces the person so put in fear to deliver to any person any property or valuable security or anything signed or sealed which may be converted into a valuable security commits extortion. Ladak extortion ke lahela. Opinion about tu. Yang pakai white tapuluan Kapaperi penjatpen tapula. Fear pegale in fear. Paperi pen. Paperi pen amat hang bor idet papi pi bor idet amat akahino ata claim itu debt ye la son lo te la ke extortion pul la so extortion ang bong pinigala pherangke tu reporter tu malam si ulo reporter tu malam magenda kita ko yo threats by reporter to extort money. Reporter tu poisa ke hang kapapiri pen nang lam son nang topi dia jini banang topi pe dia ji kapapiri po poisa ke hang titik po alam that threats given by journalists reporters to publish news defaming a person amounts to extortion. He does not even entitled to any kind of leniency as he misused his position. Isya case alone. Sharat Balkrishna Deotel versus State of Maharashtra. Halatum case cedan mahadak la sipulo lason reporter tum ke claim lote nang phanang nong na pijuno yi puta ahut pen claim ajaha katu lage ong ejet atum si claim kadu claim la pen ke poisa seda ke hang bor I la nang pipete ni nang birudhit tok de di nang son ke claim du ke upo nang tok pi de di ako ajaken nang
tok thap poteta tok tik nang posa nang pipiti la son lo te la ke la son ke claim ke la ke reporter tum isi hala tum da arpu do Kalah. la amesen arpu la alang litum misuse that amethan arpu misuse that misuse mane el halas alang litum arpu kopima ke claim inangi la ke claim ke dia ramat la poisa ke hang ba anong ko pijuno la pinya pang claim rong ba report thap po pa arrest thap rong na po pak la sila son atum a reporter tum han ke case ke try hota la tum han ke asap ta engine so nang ni da dari si any kind of leniency where like kanjin su pula la some ke any kind of leniency as he misuse his position he is not entitled pula he does not even entitled mane alangli sona munit reporter ke kanjin suji phan ke asapta out of it pula apot la phan ke ingin so sedet ni busida katok Ante no ladak la son si to lo la pen one sided kalide nahi hai possible constitutional long kitok ta dupon ko si article 19 long pipon ta hadak mangge aho alam tok thunai puri dupon ko aho alam tok ti pulo tante isi hamphang lo bangke isi mesen atomon jak ason tame kaching thura war side tame la pen arleng ke thetum corruption ki chopang lim ki chochong hu la pen ason kahe no hormu atame hek dun bang be po la se ar put hepi khanja media tumke la pen apot non nali panne de arju thula la lamso BNS Bharatiya Nyaya Sanhita long ke to pon 308 mate a section pharong thom ran ne kya long ke to pon la bang so a section ateng ke extortion long ri palut pon ke la ke nang li mesen musi pui ma mate hino da pui aso section ma ke extortion long lason punishment piji po bangai lage henon ne lo bon ne liga ma tha lage henon ne lo mujhe lata ako lo ke kiring aka bostu ke lide apa jo amasi lo ke hala ki use abang kumar nama la ki use abang ba ka implement abang yong si akam ka pe do abang yong si hino dak la te allo ta donak hino dundak cheplang de la hele alam bang emunit ke a character a order dur mesen nang ilang jat jetana ling jeta la si hala lo ta nang medunji yo na lo ta amunit jong se order dur ta hino pulutan de alang li jong he lo le kam claim se hala so lo ta ka hino na susi pe dam thu pe claim thu rong ji ki pu lage kana la yam la si dak ladak do thula hai ya la extortion alam ke whoever in order to the committing of extortion puts any person in fear or attempts to put any person in fear of any injury shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 2 years or more, or fine with both. Putadak dulu. Lapen ke ladak eson thula. Whoever commits extortion by putting any person in fear of death or of grievous hurt to that person or to any other shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 10 years and shall also be liable to fine. Ladak ke pudang lagi clause 5 along lah. Alam ni lah pula whoever pemati di. Whoever pula tela ke polis atum sita. Munit tu handap cek po anje ha polis lock up along. Un am theng po theng varati theng po la pen ke ninje no pupo la akahe no ni tum hala alang li tum ke nep dam ke kopia po sikin nep dam lo pu ke be klang nan ko ki mati ya jeta la tum thang ba bisikin nep dam ta vi la si
hala aron athi do sini tunda kinep lo bu hala magistrate phan ka piklang ya phan an ke un an theng po chok po ama paningye de nang la son si ki abye phan si ki dun pura nang kuno je son pu de po ama paningye ningje je te hala ta areng so bombo mati ama siala ta areng ge so bombo ama ningje de ama lahelo extortion police tunda la si extortion kam claim pick thana lu la si sita la so police tum extortion son dolote hal areng ke so bang ta chini nangi de extortion a section 308 lo 308 along ke tok do pung mo karbiatum jok phanle arrest sita nang litum ning chibi no 308 along haro ke thom raner ke along a section la न्याय संहिता भारतीय न्याय संहिता 2023 lalong kitok do la soalamang nitum kitok pen la Bharatiya Nyaya Sanhita puta kitok pen apa klang dat segi meja rekom la kita bangala la jo Bharatiya Nyaya Sanhita Bharatiya Nyaya Sanhita lake section 308 along ke top do a clause do a clause ha proxy and a clause do 1 2 3 4 5 6 7 7 and la 7 ang bong a clause 5 along that pulo la si police atum na jom si nang nepra nang litung aphan nar juthabre dei non hoke hala opini a party atum pupo je APHLC sine phana toy pura puno very la so case no long do amar hala amune na mange pupede ho kalite por pupede po ang hala police bang tempo puno pupo yo lang hala punang kok po punang kok lote nang thengji pulote pudet nangi sa section 308 along Bharatiya Nyaya Sanhita along ke tok do nang ni phan son nang ke theng pen ni phan paningye lo pan nang paningye bor I ke hinu ko hada ke tok do nang phan jail ningkan kep nang benji pura pudun athima da ke pula helo la 10 years puyo la son pulote son munit son ke claim munit ke pulote police amatalo lasi 10 year ningkan kep jail bengi lasi ini tum se thak dun der ni sar na yum sini phan la son nang theng baret pen nai putot pulote la ke extortion lo sar apon nang phan jail ningkan kep nang beng nai ni thanon de jihad magistrate along pukok nan po magistrate long pon be ke aro along ke la puelo police atum neplote ghonta inkoi raphi ang bom magistrate ang no lapan pon vek nangi aron lo lagi ghonta inkoi raphi ang bom pon vek ni an gehala tum ghonta inkoi raphi apar societa bendetiti an gehada kitto abangke adet la phakiti piniason ka arrest poge penapson ka arrest pu peklang ro la son davi la si ne phana arrest ke la puanar nisan la puanar nigali puta ke pudun de nei non ning ghonta inko ra phiso selo ne phana peng pura ke pudun de nei ha magistrate ang la puya la helo la pen hala extortion alam ke la helo la extortion poge just se met kahin no ge la police station along se just se met kahin no tiki la pen do ason ka preka dolan komande tumphan nepon check po komande a group atu ha konani patudam joy po son ningje vek tu po mobile phone along paningje bor idet record that ange ningje jete nang thengi po nang pithi ji po la ko son yo arleng ke the po arleng ke the tum do hala tum nang phan ko pini nang vi po pu pa phere po tiki la ke extortion pula tanam akhiro department lo la si la procedure ke beng sita hala da constitution ateng
lapen CRPC ateng dadu kita non bangke CRPC buka wedelo nasi CRPC alar bangke Bharatiya Suraksha Pulasan isi amen kila kontu nasi halak ke beng namahut ke net namahut ta cheklem ke chok chevek lo pu lason approve do nei pusada kita reasonable pusada kita do lapen ahok lo net data fi gontain ko ra kliang bom magistrate ateng lo produce la nei pon vek nei lapen police atum ahok pedalam sir jail arlo ke ther ke hap nang kalita kalang nang munit ki pithia bang lo pura chekromot pura lason statement latung yang jadi CD bulo lake case diary bulo police atum long la statement en po lapen nang arlo so teroris pusitame nang chekromot po ke theng ke chopo ka phere ko la pang chekromot ti lasi police statement ke en ateng ke magistrate angno ke accept si pura sang kita boda kopi malah si nili kecuning dia bangkal halo jail ke jangan tum tame lapo ada ya pinmen ke jangan tum bang pan ke atum do anaman atum bangke phere na me lapen lake chok ji nasi litung bang lapo son ke ther ke hab do ko polodang te magistrate pan ke complaint je war side atum pola bangke di tasar kero bi part pilo ala bangso non da semen bang halo pherangke atum pane fourth pillar of democracy buta pulo isia deadlong a hokpet कि मैं कहे नो कि पंचायत डाकी पान के फिरांके तुम responsible mate ang hordo bino sida me no la bangso BNS lo make फिरांके तो पान ajakong popo asai son si thepon lo sida me कि मैं asai jong si claim lo pulotang te la thang te ji sida ke no asai jong si फिरांके तुम claim mon tulote la range ke no announce lo po la lo basi non make aka prek ang deng le dam tu pilona non puthot sa konsineli arju pon ko Ilitum kaya alam butuh ciphan monitum nengbele thotame lasi ilitum kaya pu kacicini ne pena job ilitum inglong Arab ba inglong kaya inglong asotum antame asancom ason situ lapen kumatnya bangke constitution ateng ba itum han sorkar tum jakong nang piateng pen lang nam pe mimidat pen apot Kumania kepan ingloma so kepan tapi kilang selet kiplak pon vi kiplak pon bon no poson to ko kati lasinon than an links da ili ki mat hadam naya bang kan hanlo ili tom ke non ke aphai armu aphai ta ki jum lo a percentage na ki sun lo la na ki sun ang bong betame non ili tom kaching room ja pordola la pen kaching song ja pordola posi non ini tuh kukuson ben sila bangso akhai mane inglong akhai ba inglong Arab kaprak Arab to manna me ekorte mutilo ba itu mi pisar pusar akai hor awe ke itu mi siver lo kachini ben itu kaching room theko kasi non ni sa panse fransi non akorte pang la ke ilitum chini lo muni datung ke korte injir pulote lake ilitum karbitum aku receiver lo kwanta ko boi hem sibo boi itu ma kacepo an kacing kita prege kian parke hammer lo kacing kiason si cing kidat po hem ibu mong cing kiason ni cing kidat po son dak taksi itum kayang bongta itu mah kailo puji cini lo te nagatum hat bisaram nagatum ta Mongolian lo lapen itika ili karbita Mongolian lo puji cini dek lo te anke nagapen karbita anke kacingki cepalam cepahem suta tek dek to kacingki cepahem suta hem isilet korte angjirang korte ingjirang angbong kacingki asan cingki tek dek to la hello hey tuga cicini nai kwa dim mangi ang hala cingki tek det lote kai kila Nagaland border itu nang chodet lo kubo hala bongali itu mana na chot kali bang deputy chairman na namanun tu edlo hala bang lang nam desi Bihari itu nda bang MSC dan nang cerai tu edlo
hala hiu ke lang de si hala naga tumhan nang cerai atlu pa bang si ja semet peti abinong ke itu hala naga ke kopine prek pit kailu si itu ngiti hala naga tum ta itu mana pulo na iti lasi alam bang pulo itu akai cicini nai bang arni sieta ni lining je lah Bongali Bihari itu India a independence hang hiaku alang hitung akai alam cicini oe amat John Marshall kudu lapen ke inut anut kaprek English research scholar lapen ke Jerman pen ke wang research scholar halatum si akiban Sanskrit alam alatum si tuk tulok la payo tuk tu si harle tu si akitab tok la halatum la ansi Bongali Bihari ba hala Hindi speaking Hindi alam kaning ya tum ta kacecini la ansi itum Irian leho puyo kacipu itum Irian akai itum ke la si Irian akai pu si je bahaduri le anke anong je petel je bahaduri pu ta kali lo anong je petel anke Irian pula te anke tirang lo pu hala tu cimat halo la pen bang phanta than lo nitum Irian hello Pirkea tak kang tui naya tum lu utan nam la bu amat hala kacini ni tum ke ahong lu putin nun kong lu la si Irian arjo puge la ke isi civilized amuni la tu pusi hala tum kacipiklan la pendak asam betita la si kitindu asa ahok lu hala tum si civilized atum lu hala tum si ke plan ke pi kacini ke tek ke kapal perang sia tum lo usiala tum je kro seta India bong ke tek ke plan kapal perang si atum ke hala indas alang roy apam bethe ke do tu hala tum ke irian galianda hala tum ke Negro kay halatungi. Anpen hang bang ade dalam le pudam lo te Chinese atum hello boko pa prang sil la civilization ke tek ke Chinese civilization ha koman ajirding pik ningkan suri ko ano ne prang pen halatu matharam tha hala Chinese bang Great Wall of China Kim Tan po anak ki dingpi non anta muni tu theklong bom la tu TV long ta theklong bom ji the Great Wall of China Then seven wonders of the world long batun bom la seven wonders along la ta isi bom la non anta wonder ahok lu wonder lo po anak ki ding po anak kang tui le ku si ki kim un ma yo la anta bang kim det lo la si alam bang ke emethan akai cecini pe melate la ansi itum emethan aphan ko puson si kapapran akam ke claim tek poma la pen ikai ko puson si ke cerai tek poma elong ri ko puson si ke cerai tek poma la si ining aklong pen itu mata tegi ining cirot kudian ke non itu APHLC itu ning cirot kud kupu si akai ikarbi akai inglong akai inglong asu akai kapejok tek poma inglong asu along rigu si kapejok tek poma pu ilitum APHLC itu ninci rot kut lagi asal na prekalam na mata damde party pulang damde itu mangge hal so party along dunno te chulong po hal so party along dunno te akiti manong po puge mata thelan itu mangge atheman itu hala khe alam cicini de men kaya pun hak sieklen lapot si itu hala India tumta
akhai cici ni dia apisi alang litum Arjo Somas pusilam lo. Aryan Arjo Somas puke Aryan Association pulo. Aryan Society pulo. Lagi Arjo Somas. Aryan Society pulo lagi. Lapen hala Aryan atum akhai ang bong anta bamun akhai do tulang hala so akhai atum ta Brahmo Somas puta cisilam tu hala atum ta Brahmin Somas je Brahmin a society Brahmin akhai a society hala atum ta cisilam tu lapen hala atum ala Aryan akhai atum an India ke do Aryan akhai atum an ko pusong si kacerai tip ra kedut thegi ma se pantang thegi ma ko halatum prarthana samas puta ko selam tu halatum arnam kardoma society lakson da halatum selam tu lai hui selam det apisi la itum India ta independence long nangji pu shadhin long nangji pu asi kachen dan kiche lansi Lapen lada isi rat na chinina ko ya por laso keseng nang ko hala brahmin tumta kurkang tu gache krong tumta kupia intention a motive kimat haram pensi labang so keseng lo latung lapen labang so keseng pena jo kupi ni latung cingthur mucho ji pu kamat hadam mek ba paprang dam thegi pu kamat hamek dul ma latung latuge dulu amethan nilike ceng benda pula hal salam day nang bhugol ka porhe dun hut geography ka porhe dun hut master school along nang phan ke ceng army ke la hello India map punang thanji la hello Assam map la hello Karbi Anglong map punang thanji nang ke thang e bilang Bhugol puga pilo, geografi puga pilo, pusina than bapran. Itum college dun lo, nilita economics subject si endun, pa Saint Edmunds College. Professor tu, professor atum do professor, bomali tu do kasi tu. Lapen itu mati apen arengke lok tu, itu professor. Irish atum do. England sordo hala sohut kopilo na than ni tomhan economics class aprangan ni ni tomhan poisa ko sono ke man pu dang than di ko sono poisa ke no po ko bang nang than di munit tum ko sono ke chang bare utan nang than di Ricardian theory of money pudo Ricardian theory of money hala nang thanthi Malthus theory of population pudo nang thanthi diminishing return pudo nang thanthi lai hui nang thanthi nang than pilo what is economics pudo nang than economics pudo pilo pudo nang than la lokachar li si I ruita so si nito manang than ante alam bangala pulo non karbia tum hanyong si itum aprang po nangji petek nangji pulo tante karbiang long inglong arat karbiang long cerkali la inglong arat akai tum an tribal area an cerai tip nangi pulo tante itum kacini ba prani ke la so akar bia tum na bangso inglong arat ko pilo la helo itum kacini prani lapen konat pensi ki plan konat pensi ki plan konat lo bang dak bensi aprang mai doma yo karbi ko pilo ko si chingi aprang ni karbi ko pia kilo kuki ko pia kilo dimasa ko pia kilo khasi ko pia kilo garo ko pia kilo mar ko pia kilo lapen ke boro ko pia kilo la he si to aprang chingi nai la chingi pe melate anke itu la Karbi Anglong di Mahasau ta kapaprang thekia pan itu claim thekpo yong si chichini ne pulo tante non itu kachini ne benedo Karbi Anglong karbi tante karbi pusi itu hangyolo ayah tamba karbi tante karbi ange halada sikidul lo me pulo lage karbi tante karbi bange hada ka putu thede hada ka bange
inglong arat ante inglong arat pus ada gipu. Yo, angge ko pulo itu apa pherangke po. Lahelo alam bangke. Non itu dia cicini ne penopot. Kuki itu ke break pika kailo pu itu maka. Khasi itu da break pika kailo pu sih maka. Garo itu da break pika kailo itu pen break pik lang pu sih itu maka. Naga itu da break pik lang pu sih itu maka. Kacini ne penopot kaparlin tu itu mangge. Ohomia lapen ke Bongali Bihari lote itum akorte injir lo kusi ajar de macam mata tu lason kapar lin ya ange hala tu ne kalide bang Ohomia Bongali Bihari tu ne jasemet Asamis tu mangi bang arjo kusi cipu hala tu ne kur plido class plido kusi tu ne cipu itum mangi okhur kusi na puada ke kitab long ke okhur pu akot ave tu pu okhur khur pulo khur pulo te laga or ke dolo angge okhur pulo te aot ka ave tu kusi bang pane ki putu ala ke itum dah atum hange itum akhai ga lidet ke dila Bongali Bihari ke Asamis tum ke lasi itum dah atum han ke che pusi pu keng sang pusi pu itu lason ka tagla bangka itum han lam kahin no pen sinan pulo itum da aku void dun thulo lam kahin no pen yo pir thegela po helo nasi itum heta itum a historia longta cuma aphan ke itum keng sang pupi lapen latum phan itum kece pupi boro tum handa kece pupi dimasa tum handa kece pupi naga tum handa kece pupi kuki thado ma Syam tu mhantai tu kece pupe kalau tu mhanke kopia pole pupe de athema bino hala tu ke itu makai bina ke Mongolia na kai ke la helo itu ki pupe de athe la ta chichi ni na kopia pole tu pupe de cuma mhan kece pupe garo mhan kece pupe pia polo athema hala tu Mongolia na kai Mongolia na pulote itu karmita Mongolian body তার মানে itu অকবি ahut isi ke cepo pemelo ha kuman tu ne ke itu korte te injir saisel yo la son yo alam mange la si ke alam mange cici ni pemene kilo bipon pilosar la sinon hala mohen jong ali kipupon ba ke khan pon kan hello brahmin tung tame hala bang sohot che thak jam ta hai pomine ke cheng along ke kona ne pu che thak jam ta hai pomine seda munit ke che thak jam loklang de itum chini lapen kitab along ke tok do unity strength hai di ho ke bong si pu ke cheng si ki si vet poing lok pe jila lapen wan thu bom pa peng tan lo te mu kep ing ko thong ke bak lo te ing lok ne de peng ne de la so na tha si brahmin tum da me ke cheng ko bang ke che thak jam dai lo a phia bang ke isi ajakong kipa doya phansi la bangso brahma samasa bangke seng pon lo seng pon si la tum ame thang akhe kona napsi ke doma isi awar sai long lok hai ko sensas ko bine ke klem ma kona si ke doma che pangrum long pok lo che pangrum aning hang det lo aning hang det lo la si ke la son India tu me ke klem german mar lo hala ke Raja Ram Mohan Roy di kalang Raja Ram Mohan Roy lapen ke aku dolang kopi me ke Aurobindo Ghosh hala tu me hui helo ke klem aku do orang hai hala tilok ta kon henten tum dolang bal gongadhar tilok henten aku dolang lason ta aku dolang bahala tum lason si kachin amen thanga khe kachin ni bensi la India tum da aku celang pupe aprang India British lewang hoke itu India Kingdom more than 300 body adet India lo adet kaprek loksi haro ke thom da susi akhai ke ijazat lo anda break pick pusi chitin la tu labu yo amar la tu mo si ron ke dan ka do ke an ke happy akhai isivet lo puchini lo ange over ni do rapet na ho independent hang rapet na ko ange chini le la si non itum ta inglong arat atum kar biang long men di mahasau long ke do tu anta akhai
cicini pet nate itum ekhevet lo aku non itum pregyam pen ke dolo te itum ekivir lo athema ke pregyam lo te itum amunit amuluk ta kompik pike ong epik ante jelang pet an si itum da majority ceplang thegi ke ho kalang lo la pen isi bang lo non itum ekhai sivian lo bang ke cethan ping nan ko ade sik schedule along tame anding ping ko long tame kai tum cethan pon lo la bang so khai so tum along ri ku ke pang dak pon ateng si jakong la pi kon lo tame la so ajakong nam pi det pe na phi songja tum da ke thek thelo ku si puna ko pang room thek thek lo aron chini ne der ko la se la bang so ki pang room na mia phar ba ke la ke hala dak anding ping kon ne si than pon bom nang ko la ke kalang la non ta pinangal tu matha nang party lo claim pom ta me kosom ponele watum na do ka pra khai do ma ke athe mo nang tu ma de ne tum khai so do ma ke nang pum tu la bi bu nang kar ju du na do kalang la so nang kar ju du nang ko ka ba ke hala tum da insecurity ki feel up ole hai mane a hok pe ne tum han ke rai kom do ma be ma ar lo bang nang chini dun pame me ne la ma ke la nang chini dun pame me ne la phe bang ne la no a ho la mang ke thana bang hala pa chini dak ma itum pong e na polo la chini dak an se a hok lo dak ke nan tum da nang ke do na ya tum lo la pen ko pi ma ile tum six schedule pen council pen ke long nang ji ason an da me na tum da nang ke long ne ja kong lu lo ku chini de ro te di na tum pe ko ke ko non ke itum han bang akhai kapre khala area na tu area bulote lata aku chini nai area ta akhai do tu olang area tong mong ta lanon india ke pleng tu area na tu mangal ke iran dan sewa kitab long ke tok do la ke bamun munit masih ke tok lo sharma rs sharma lage alang like jawaharlal nehru prime minister ke dohut ke alang like history apu thake advisor alang li sikit tok hala dak tok lo je Iran la dak ke do area na tu ke Iran ben siwan hala Iran ben ke wan potsi amenta Arian pulu usiada ke tok la si matharam tha dak ke do Arian atum Hindu atum mange Muslim han lang selepi anda hadak Iran ke do latum pusar atum ba korte injir tum mange Muslim saisi ada ke la son juga man to bangki akhe bang esive lo sudah benda kan hormo tang se cela chot la pulo hana ke koson ne da ke Hindu nama net lo nama net lo ne liga chinia te ke hala Hindu pulo te hala Indus Valley bethe ke do munit tu man si Hindu ko mate di amal Hindu pe hala bangsu akhe amunit atum adhormo hala Indus Valley long ke do akhe amunit atum adhormo lasi racial religion lah di racial mane munit akhe si ka pinchong adhormo lo la Hindu po bangke lasi hala tum Hindu amunit sai sia po jo lasi adhormo ta Hindu pula hala tum amat hala Iran ben bang lo hala so Muslim lo ne ko son ne la tu ke wang hut ke Muslim mene la tu mati ke la Brahmin ka do we tum ta amat athik thelo la chini dun de la salama ke pian hormon ne tu nge se ta la tu wang lo amat neli amat hala tu Hindu pula hadak ben ke wang ali Iran ben ke dan dolo amat la Hindu dharma si hijack dun de la puyo Hindu dharma hijack dun de amat ala Hindu binong tumhan dak Indus alang roy akung ke to Hindu tumhan ke pithi barat lage kitab long ta do history kitab ni tum MA ko porhe la to porhe long apen hala suhut la Iran ben jewang la so arjo tum area na tum Iran ben jewang menang ke jabang ke Indro possible Indro pen ogni la si hala Indro han ke nonda purandor posipu ahut pen ke purandor pulate Indro purandor pugala ke
rong sopi Mike la babang tu pur puke rong sopi pula under puke la ke destroy pula kapivir ka thong ho babang na la si indro ke la ke Iran atum Iran ben ke wan Iran atum a general lo army general anang lagi army general tangke non kaprek leaders ba amne tumsi kimat ha prengjam po views jadi non views kaprek pose non thi hek pen with one word lam hesi pen ilitum jongsi kebe kiche atum pen ilitum kacedan walam thebange kachitu kacithan bangali hala ke illegal po unlawful award law unconstitutional that all about it so that mean thi happen non legal mate law teng ben ilitum lam he siben jong silitum akhe tribes atum an epeng bunai pulotan kai kopia bidi ben one word pen epeng itu nahi pulotan te kopia kan nam coaching itung kedoan dat karbiang long di mahasau kedo bek atung ke Mongolian saisi lalu lapen Nagaland, Mizoram, Tripura, Meghalaya, lapen Pidolan, lahen lo badi Arunachal Pradesh. Laso munit atum an lapen Asamangbong da ake ong atum ke Mongolian saisi lo. Missing, Boro, Langlu, lakatoe Rabha, latum an ta Mongolian saisi lo. Lapen ha Gurkha tum da lata. Cetan links da Gurkha tum da Mongolian kai saisi lo. तो किरो पेपर पे लोसर लपुसन से इले तुम खे ahok lo tema इले तुम खे पुलोन अंत में तुम काचेनी दाम बांगार प्रेसन से तुम ठेकन मुनो माने किसुम पडेट पुलोन ते लापांसो किसुम नो तमे तुम कें काम चिजोर देते लापेना पोट इले तुम आखाय नंग वीर बोमलो काचेरा पछे तुइदा ठेकथे रसन लो लापेन का चेरा पछे तुइदा को पुलो लापेन को सोन में से तुम काचेरा पछे तो उनको la pujong nyong ke ilitum heno da si madidi non la si abinok eta bangke ilitum purkimu incap na koko purkimu kang cap lo dan tem lo itum purhina koko la pen itum research da me oke tek kre itum mang claim hong dang ko la pen rong atum mang em pen chini lo ke di traps po hormu bang itum china koko kopi hormu ba itum kheso la pen kheso along khai so atum phan kachari ke chalon ajakong along jakong ko son se ki kon ba halal चीनी जब लोग लोग हमने ये तो कपड़े का खाए पहना भी तुम चिंग होते को नॉन के ये तुम कुमाने ट्रैप कॉलिंग का लिखो मानी दे चेरे नहीं हो क्योंकि पूछूंगा तो आओ लो चेरे नहीं ट्रैप सा कौन था कहने दे का तुम ना तो अपॉट सदा में ये तुम आके मेल थान लोग लोग हमने ahoक पे थान लोग लोग हमने हाला कहने दे का तुम मुनी तक आके में तो वारा के को लगा si tum ke thana ke po tribe pu ke muni ra khai gali det ame muni ra khai men gali det ke kala ako ya tum pula hai mongolian pula te la ke india muni kali pula hai aryan to india muni kali pute kala latung ya iran na jiwa itum bang la ke dak burma pen beti pen jiwa ke wang puta kali itum bang ke nang kang bat ko bang le ho na ka expand ko bang itum bang ke dak pen le aggression itum ron nang che dan nang hilut ta kali det ke itu ne aprang adim ke cheng si pen na itum adim la dak dan lo masih cambong tambong lo masih lapu ngang tambong lo habar pangdang pon ko si dak an le itu ke indela ili tum phan ko ko se migrant buna ngai kulo la ala ka pek ke che tum ba lage nai tum han ili tum ga che chini ne pon lo ane ma se ke bang je hala tum si migrant ko tum pu hai det ke pu ta tek te det ke la po se tum ban kulong pop lo bang ke ha tibet pe tum bang ko la ni pe tum mongol la son si na kulong pop lo ane ha tum iran pe se wang pu ma lo pu hai det ke te ba tek na tek te det ke la pon lo Kasi laso ke tek ni phan ko de tum kon in history long da dule bacteria alang roy na ke kap pu pin ni ta dule dak india pen india as lanon iran mana arjo tum ke bang we nang dule la yo la
history dan la hui ahok history hada ketok du la si itum akhai ka cepacini ne det ya pansi non BJP atum ke history da lar lap lo kan te no la si non student atum non ka porhe bom student nge chini ne la yo lang ke bang lar PS lo kapacho be history si porhe bre lo da du ni ange election ni te ke pas na ye po jo masih la laptop dun de te pas be de ti la si tok dun bo puyo la penare se sacha tarong na ke tok do do da secret letter long na be la si Ambedkar phanda Hindi lu pusi kunai papat tin bor ije dai boda ke tok alu la pen la puson phurkimo ke lar PS si mo amet hang da kon na penong ke bang ni pachichini ne dai ke tok alu da la secret letter long la si geography ta main subject leke thangali history the main subject leke thangali no school lo that social studies tu si purong gente ko unimportant ala a subject si social studies purong gente kalang lage ki vijana nam lo itu akhe ke cepatin ni dia panse claim lage la BJP RSS tum da si vidi kang lim ben bang ai bang ba me itum chichini ne da cholo itum innum ban ke bang na kerot tum long ibe ke tum ma ke asinon ili tum ka chini nai bang ke ili tum kitab mate lut kui bang ke ili tum chenam nei por hi nei lut hui puri sila to ma ko sini ta ma thada bina ni tum khai tum hedi tum arab ko ke sorsa bu pan gali islame lo ka por hi la pena ason kang cha bang sila tu la pen hai tu so si theklong ni ta nasi ingcap o lo ingcap o lo pelakang ada aku putot itu arlo lam da wantuna ko ye pot itu tum lo ingcap o lo pote emai na pan psychology lo pini ke tok du ma son lo ingcap o lo pelakang de itu tum la etar lo kame son develop ji pula son ke tok nani kapor hilong do ma etar lo ke psychology lo ke kuke la ke pe bat un elo pude itu makeri ke pe bat un e seta itu intelligence tadi itu intelligence ke pe bat un e seta train that un puye ke train that amat paperis that un ke train ulate kita pori ulate training pi lo kan chini upo kan de lahir psychology long educational psychology long ke tok du la han bre ta ko BEd college ka por he tu ne laga chini nang ye rakong ni tum ke chini biti ka ke pas tang nang ke chini la se itu make the ke pe ban ne lo seta ubodi na li itu make tek mane intelligence ko a brain quarter lock hadi la aso akere ke pe bat un e ko seta training pi dia amat pape tek ser man kero pilosar na puson ke thangi patla pot na se psychology subject bang ta ilitum akenang so ate mahada gyan alam itum phan long nilita chari long ela la bangke na se anar jupon de lo ne bila si trend de pulotan de ke trend pulotan ke chari lo ke asona jatta kapre awe se da me lo kang chap dai si lo ben kada ke pathu gunanda la dai si lo trend lo apuson se asona ilitum chari ponote iltum ponpo to nam tu pilo na non puthot non la so topic iltum sithan ponpo la so theitum paju ponpo la si non election apu thak situm sithan ponji election lage lada Indian constitution long elitum ipanong pondo lada kibi pon provision do pono la si article 324 one along lada kopi si to ma la penilitum la 6 schedule pen kipachi coup down la sini puri dia posar ladak lason si pulo 324 ke lake election commission do ajakong election commission chief election commission ke thenai lo la ke delhi si do lo la pena state tin lo election commission do la silada ki pu ke lason lo le puri dia to function of election commission according to article 324 one of the Indian constitution the election commission perform the following functions pulo a duty ko son se ke clear nahi ma functioning election commission to number 1 dak pulo superintendence direction and control of the preparation of
electoral roles and also the conduct of elections to parliament. Parliament election kibi una jakong dulu latumlo. Lapen koma dutulo state legislatures. Bante state along bante MLA a election ipa duje pa ajakong dulu and to the offices of the president and vice president. President kang bai opposition si cheklem ke dam ma lapan vice president. Lilo nomor 1 bangke parliament election, lapan MLA election, lapan office of president and vice president. Lilo Ladakh nili ki pace kubam kang tu bangke nangi phanakar jukang tu bangke non ki dam dang council election non ki dam dang MP lo MP apra ile tum council election lo labangso council election kibi long mate ka conduct long ke election commission of India by state election commission men sedak panang bill sedame nilidak porhipli lo je council election dame la election commission men si bidang ji pula dak tok konabi ave la se kopia posi avedat no la kavedat alam he bangke inte ili tum phana lining je lo ili tum council ke autonomous aposi 6 schedule ateng pen election ki paduta emekhang si padu nai pu labang su kachikup da masong sini theklong sa la sila so ponang li 6 schedule ateng pen nang le rata pan thot atu kata atima dak ave yo la dake parliament election commission no maja kongke lapen MLA election lapen president and vice president dia solang ka chini dam nangi pula tadi basic thing fundamental knowledge ka chini dam nei pula tamte la constitution of India ke India adet kikim around lapen 6 schedule to the constitution of India abang ke akapre a constitution lo labang ke tribal areas kikimji aron abang lo laila ande hala adet amasi kaprek lo kende kala India adet kaprek lo la si India adet kaprek aphan si election ka pe do alam an dadak tok lo kala 6 schedule pen kikim adet ka akaprek lo kente la posi hala dak hala India adet kikim aron lo ge la ke tok pon bedet lo kala no bisar lam non chini nang ilitum constitution India constitution along ke tok ke India arlo election ka do we phan tok akaprek adet Pakistan di akaprek adet Pakistan do Pakistan phang tok kon pida tok kon pe ro lam lo akaprek adet do hala ke kala no son taksi tribal area ke lake mini constitution akaprek adet so posi udet lo la sila phang tok kon pida ke tok ji tok tu det lo te lake itu mah autonomi sia benet ko la si da amang ke 6 schedule lo long si pulo andeng pihini andeng so troxy pen nang tu council election kapedo lapen voter list kaselam aron selam no dei selam no pulo kopi lage selam pulo te kaselam lo ante that isi election commission for the autonomous council donang poke election commission of autonomous council hal election commission atum si that Karbi Anglong council election, di Mahasau council election, Tripura tribal areas council election, lapen Boroland tribal area council election ta amethang si chiselam nan ko lage lapen hala so commission si hala tunda akaprek commission do ko Boroland ta Tripura ta akaprek commission do ko lapen ke election commission lapen di Mahasau ta akaprek election commission do ko Dakar Bianglong ta itong karprek election commission do ko lake itum lake lasi
otonomi po alam kila hilu. Ang adet akaprek lo bodi. Otonomi lo itu metang aningan metang ko matiti otonomi po ke. Yo la hilu alam mage. Lasi non jong si asama lo asam ke India bodi. Asama lo penjong si dak election nang birong lo polite ini tum otonomi ke en nang tidun jok lo bodi. Jong mang klaim aja kong. Nang tidun jok lo kente. Non nang tidun bom lo. Ay nga api tidun toy da UPDS atum pen MOS kanya tohud mo. 2011 aning ka. Election council election ka pedo ke autonomous panchayat state election commission le papeklem na bugadi. Hala da pasang si to lo conduct of election is vested in the election commission pula Son si kudun den. Amat ametang po an ningkan krehin ni habit dosi je aap ki pithi lo ing phat pe check lo jat lo amat apha duge la fundamental ajakong abang si hodai to that la Assam government aphan. La si pinangan tuman ni phone में ना जुलो ला पेन ला पुसन से मैसेज में ना पिलो जे लद्दाख भारत चली आरोना लो 324 वन आर्टिकल में तो कला लो लद्दाख के प्लीज इलेक्शन फांसी इलेक्शन कमीशन में मैच को दो चो पार्लियामेंट इलेक्शन मतलब एमपी लो ला पेन स्टेट लेजिस्लेचर मतलब एमएलए लो ला पेन प्रेसिडेंट ला पेन वाइस प्रेसिडेंट ला बांसो इलेक्शन के बाद फांसी जा को पिचो ला सी काउंसिल के जा को अभी पु लो ला पेन नॉन के दाम तक ला मिली तुम के पुबम लो State Election Commission ke ada ko ngabe pula si ini tum biaya tak kilo kedi Kalang lo angela so. non anda ada muni tum kroy mamela la Cini ne je aja dengan line non itu ke ili tu CM dan ningge hai. Si schedule lo kodam si ketok lo udi ke ceto men ing thang ni modal lo ketok. Nambe klang tha ubadi. Awi jo ubadi. Awi lo Nah, metang si Allah kasi selam le den le. Hal Allah long si duk nang iki lagi. Allah long si nang autonomous atau nang metang ku bodi pu. Nang metang si tok nang iki dia dah. Lah hello, nang metang tok ti dia dengan nasi dui lang bang nang tok pinu dak lo mange. Kala lo. La si la dak ta clear pig lo nang we mata nang tum chidalo ke technology election pachat ta dui la Constitution of India no la se ala ba angdeng pi bang ke pharo thomra in kora pli wana lo kitok tu hada ke council alam mention si council alam jong si kitok pon ave pulogante itum chini na poje la ke 6 dulu aja pon doya lapen dota dulu lapen itu metang si itum cheklem pon ono bu la dak lo make la si pineng we na le pineng jela masa Ding ko lo bo ding ante pineng we talks on 6 dulu to the Constitution of India and autonomous state pineng we 475 episode long thot nang lipan ki phateng pen ki ba pen apor nang chipi do apor la pen rat pan ke pan ki mum thek apor nang lipan me cholo no sir ase pineng we talk show bang ke ala na kelang dun court la pen inji tum la pen dak comment nang pi do na tum phan anta me choro lo la pen kato obya comment mat nang pi do no phan ke reply ke ya ke det lo ase pinap Jong si sonalam ningye na kokji der lo seta hala Article 163 pun lagi Constitution India Constitution lagi tu hala Hansaria tan ningge tikang lo lagi India Constitution lagi nang tung ke India Constitution bele claim nang li po 6 schedule pen si claim nai ke po 6 schedule bolte 163 kali 6 schedule bolte paragraph 20 BA pen si claim nai law selaman tak BA la pen BB no BB bang laga Tripura la se ini tum lang nai nilikai da puar lo big constitution pen mini constitution India that be aphan bang ke Constitution of India lo la pen that so ini tum ke that so lo mini ko tan de isi asu bang si pura aposi ini tum along ri ki pachari aphan ke just sai le claim sidame la 6 schedule teng men si tum claim pon ko Asi 6 schedule teng ban ke 20 BA de 20 BA ha 6 schedule la pu anatu judi dok anatu la mo pote hada discretionary power ke tok do mane governor aning happen claim that fusi tok do Council of Ministers long podang ni lo pada ke tok do jong si ponai ku state government dum pure chief minister dum pure nang pan lulo lage ili tu schedule ajakong na pipuk do na pa phuklo nang ki thi mo lo la si la ma ke tum ko de illegal lo lagi illegal lo la ma ke
tapi Hansaria ke hai dapuan lo kupi bos na tum North East long Cape Autonomous Council lu kupi pot case pidat butalang li nimje pon kalang governor pe pending ra bill pending ra pot pidat no governor da aron mensi inde governor da keseng chot kente governor da constitution tha ka lidat ke di nasi nona ba ke tum ana list ta ihiana ke chesong bo ma po ihina ba ka aron mensi tum chesong ko na po legal we na apra na song ka lidat lo awi si ka chela lo posi non ron ba ke tum ke charli ba importance ki pon pe nei tapi RDP pon nei ron men pe tum tribal ke do an ihiana tu do vet nei do vet na po tribal kaliya tum ha ihi pape do na election no tribal ke do an tribe atum ke do an ke ihi do vet nang po Hilonjia Ohomia Adivasi la pen tribal akai ke do an ihiana tu do vet nang po an ke ilitum election ta hai unjila kalam to sara kero bi par bilo la se pineng minang kalang do akorte la pen injir don rap tum mana me chen ngilo la tum a pe chelong ada ke than ta ngana lam ma tum share monek tha tum ron pon bom nang ba pon bom nang le tum kele uni der adim antame la bang so cha tai men sangale tum han beta pi pon mom lo atima non sai ga tikia por lo ke champion ajak pen tum inglong lo ke bang te tum han antame abang so talk show cha tai men si nang tum han beta bang ke pachni pon mom ko as pineng we talk show on 6 to the constitution of India and autonomous state bang ke la kwan se tum kan ton lo ka do ka we phanda me ajo ke me good night kardom